Me noog tu siab tshaj plaws li, nrhiav leej niam quaj rau qhov txhia qhov chaw los yeej tsis pom. Tu siab tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj sab sij huam no yog noog txoj kev txij nkawm, leej txiv tau tuag tso cov niam tub noog ua ntsuag. Yog li ntawd leej niam thiaj li tau ntxias cov me nyuam mus nrhiav noj. Leej niam thiaj tau caum luag nraug lawm ua rau cov me nyuam quaj thiab nrhiav leej niam rau qhov txhia qhov chaw. Yog li ntawd peb sib cog los mloog seb zaj neej neeg no yuav tu siab npaum li cas. Hais txog ntawm ob niam txiv noog. Thaum ub nyob rau ib lub me nyuam zoov tau muaj ib nkawm noog tau sib hlub tshaj plaws, tsis hais yuav mus dab tsi los nkawm noog ntawd yeej ua ke nraim, mus da dej ya lwm lub hav zoov ntawd los nkawd yeej ua ke nraim, mus nrhiav noj los yeej ua ke nraim. Tiam sis nyob rau ib hnub tom qab, los yog lub sij hawm tom qab no, tus niam tau los puag qe thiab tau los zov cov me nyuam lawm. Yog li ntawd tus txiv thiaj tau tawm mus nrhiav los rau tus niam noj. Tus txiv yeej nrhiav qhov txhia qhov chaw ya mus nrhiav kab los rau tus niam noj txog thaum lub sij hawm tus niam daug cov me nyuam los tus txiv yeej tseem mus nrhiav tas li, vim yog hais tias tus niam tseem tsis tau tau. Yog li ntawd nyob muaj ib hnub, tus txiv thiaj tau hais rau tus niam hais tias, Koj niam, hnub no koj nyob hauv tsev zov wb cov me nyuam es kuv rov qab tawm mus nrhiav los rau peb noj. Yog li ntawd tus niam thiaj tau teb hais tias, Koj txiv, yog li ntawd koj mus ua zoo saib nawb mog. Tiam sis hnub ntawd tus txiv mus ua li cas tos sawv ntxov txog thaum tsaus ntuj los tsis pom tus txiv rov qab los lawm. Tus niam thiaj tau xav hais tias, Sim tos hmo no rau tag kis seb puas pom los. Tos ib hmo kaj ntug tag kis los tsis pom tus txiv rov qab los lawm. Yog li ntawd thaum lub sij hawm tav su ua rau cov niam tub tshaib plab heev li. Ua li cas tos nco muaj ib tug kooj ces ya kiag los tsaws rau ntawm lawv lub ncauj qho. Yog li ntawd tus niam tab tom cev kiag tus kaus ncauj yuav tuaj thov tus kooj, tiam sis tus kooj tau hais rau tus niam hais tias, Poj noog, koj tsis txhob maj thov kuv es kuv yuav muaj xov xwm qhia rau koj. Yog li ntawd tus poj noog thiaj hais tias, Kooj, yog li ntawd koj muaj xov xwm dab tsi qhia rau kuv tau? Kuv tshaib tshaib plab li. Yog koj hais tsis yog xov xwm tseem ceeb ces kuv yuav muab koj thov rau kuv cov me nyuam noj, vim hais tias kuv los tsis tau taus thiab kuv mus nrhiav tsis tau rau kuv cov me nyuam noj. Yog li ntawd tus kooj thiaj hais tias, Kuv muaj xov xwm tseem ceeb yuav qhia rau koj tiag tiag li hos. Yog li ntawd koj mloog tau na, koj tus txiv nws tau ya tuaj tsaws kiag rau ntawm peb qhov chaw nyob, tab tom yuav thov kiag kuv es yuav coj los rau neb noj. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, tau muaj tib neeg tuaj txog, lawv rau phom tua rau koj tus txiv lawm. Yog li ntawd koj tus txiv thiaj nqa tsis tau kooj, thiaj nqa tsis tau kab los rau neb noj, neb thiaj tshaib tshaib plab li no ntag. Yog li ntawd tus poj noog thiaj hais tias, Puas yuav muaj tiag mas kooj? Koj tsis txhob dag kuv li koj. Kuv tus txiv ib txwm yib ya siab siab xwb, tib neeg yeej tsis pom, koj txhob lam tau lam dag kuv li koj. Yog li ntawd tus kooj thiaj hais tias, Poj noog, kuv tsis dag koj, kuv hais tiag tiag. Yog li ntawd kuv mus lawm. Thaum lub sij hawm tus poj noog tau hnov tus kooj hais li ntawd ua rau tus poj noog quaj heev, thiab nws xav hais tias, Ua li cas kuv tus txiv ib txwm yib ya siab siab puag saum ntuj xwb, ua li cas tib neeg ho yuav pom thiab ho tua tau lawm? Yog li ntawd txij kiag lub sij hawm ntawd mus ces tus poj noog nws tau thiab tsis tau los nws yeej tau tawm mus nrhiav los rau cov me nyuam noj. Nws yeej maj mam peem maj mam peem nrhiav rau cov me nyuam noj. Tau ib ntus tom qab cov me nyuam thiaj loj hlob, tiav poj tiav laus tag, lub cev qhwv plaub tag, muaj tis ya lawm. Yog li ntawd tus poj noog thiaj tau hais rau cov me nyuam hais tias, Hnub no nej loj tiav niam tiav txiv tag lawm, nej txhob tos kuv nrhiav rau nej noj lawm mog. Nyias yuav tau mus nrhiav nyias noj nyias, nyias yuav tau yug nyias tus kheej lawm xwb nawb mog cov me nyuam. Yog li ntawd muaj ib tug thiaj tau los teb rau leej niam hais tias, Kuv niam, yog hais tias hnub no koj mus nrhiav tsis tau noj lawm ces koj nyob twj hauv lub qhov ntoo no, peb mam li mus nrhiav kab nrhiav zaum los rau koj noj xwb, es koj nyob twj ywm peb mus lawm. Yog li ntawd cov me nyuam noog thiaj tau ya lawm tag, tshuav leej niam nyob ib leeg rau hauv lub qhov ntoo os. Nyob nyob muaj ib hnub tsis tau pom cov me nyuam ya los, tiam sis tau muaj ib tug noog ya los tsaws kiag rau saum tsob ntoo uas leej niam nyob rau hauv lub qhov ntoo. Nws tau quaj thiab seev heev. Yog li ntawd tus leej niam thiaj tau xav tias, Ab, ua li cas yuav muaj ib tug noog quaj tau kho siab ua luaj li, sim tawm mus nrhiav thiab tawm mus saib seb yog leej twg. Yog li ntawd leej niam thiaj tau tawm kiag tuaj saib ua cas yog ib tug noog thoob nkaus li nws tus txiv. Yog li ntawd nws thiaj tau ya kiag mus noog hais tias, ua li cas koj yuav thooj kuv tus txiv ua luaj, thiab ua li cas koj yuav kho siab ua luaj? Yog li ntawd tus hluas noog ntawd thiaj tau hais rau tus poj hais tias, twb yog hais tias kuv tsis muaj txij nkawm, kho kho kuv siab es kuv thiaj lam ya quaj ncig lub zoov no xwb os. Yog li ntawd thaum tus poj noog tau hnov li ntawd ob niag tau sib tham, tus poj noog thiaj tau nrog tus hluas noog ya mus lawm. Tau lub sij hawm tom qab cov me nyuam tau ya rov qab los txog lub qhov ntoo, tiam sis ua li cas tsis pom leej niam nyob rau hauv lawm. Lub qhov ntoo twb tuaj ntxhuab tag, twb fab hnyo zoo li tej vaj tse uas twb fab hnyo cia lawm xwb. Cov me nyuam thiaj paub hais tias leej niam tsis nyob lawm, lawv thiaj tau ya quaj ncig lub zoov no nrhiav leej niam. Txawm quaj mus txog qhov twg los yeej tsis pom leej niam nyob rau qhov twg li. Yog li ntawd, lub sij hawm ntawd cov me nyuam noog nyias thiaj tau ya mus nrhiav niam noj tag lawm. Ib zaj neej neeg txij nkawm noog tu siab ces los xaus txij li no xwb. Ib tsoom me phooj ywg Hmoob sawv daws, yog leej twg ho nyiam no ces pab mus nias like nias share nias tiv tas rau kuv thiab. No tsuas yog tham ib zaj sab sij huam me me los yog hais tias ib qho lus tu siab rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau